Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang Pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Mata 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 mata. Gising! Sa mga nagkakaturog niya na paghapon, bata nga si Kuya Inge, bata nga ipipirot na kita, oh. Okay, maray na pagkahapon sa gabos. May kasabihan na anumanda ang hagyat sa buhay na sa tuyang hahampangon. Basta ang pamilya nagkakasararo. Kayang-kaya ta iyan. Sa giraray po niya itong mga kakaibanan, daing iba ang sa kuyang kapartner sa gabi man o umaga. Ate Jen. Gari iba ang gabi at umaga. Kaya ba naman kita kasabanggi? Makakaiba taman po si Kuya A and welcome sa panibagong edisyon ng programang Usapang Pamilya. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Pero nabigla ka partner kan sa tuyang sa kuyang intro sa imo ngayon na pagka. Magkaiba kita kang kasubanggi. Oo. Sabay kita kasubanggi naglantuan. Sabay kita kang kasubanggi napalukso. Napalukso sa kalayo asin sa oran. Yes. Maray man tadaing casualty sa nangyaring kasubanggi, ano? Oo, dyan po sa Bitaano, kang Legazpi City. So, importante yun, partner, na magtaga-ingat kita, ano? Correct. Lalo na ngunyan bagay na talagang tag-init paman. And maski nagtatagauran, delikado man giraray. Ang mga insidente sa laog kang harong. Nakuha tang istorya kasubanggi, wala daan ng tao sa laog, no? Tanaghali. And then pagbalik yun na ito, tanggal da su wire, Yes, drop wire, I guess, na siguro ko ito initial na impormasyon kasubanggi na naging kausa. Oho, electrical problem, sabi kang Bureau of Fire. Drop wire. Opo. Iyo, Kuya Manny. Hinabloy. Okay, oo. Kaya ipagpapagiramdam na talagang mag-ingat kita, partner. Lalo na kung kita mahali ining harong. Correct, diba? no? Sige, make Paralsukon sure na. ang mga dapat na paralsukon. Opo. Dai paglaag sa delikadong lugar ang mga bagay-bagay na pwedeng pagkausa ning kasulo. Specialmente sa laogan harong. Sabi nga ni baga mabasan ka na sa nada pero dahil man lugod, dahil ka sa nada partner, masuluan. Ayun, talagang tumpos iyan, partner, diba? Delikadong marhay. Magiging abo ang gabos na sa tuya na pinagpagalan. Opo. Sige Yes. po. Oo. Pasalamatan tawon ng Bureau of Fire kang kasubagi sa course. marikas na pag-responde, partner, sa incident. Yes, diba? Yan, congratulations sa Bureau of Fire. Tulos man na sabi nga ni naapula ang kasulo kasabanggi, no? Yes. Sige. Maray na pagkahapon sa gabos sa mga parantabay, live na naman kita ngunyan sa tuyang Facebook page, DZGB News Online. Ibugtakpuan sa indong suwestyon o ano man na gustong ipaabot digdi sa programa. Ang mga rayaon man na sa indang harong, pwede po kamo mag-upload, pwede po kamo mag-text sa 0938-891-5475. Para po yan sa mga Smart and TNT subscribers, para sa mga Globe and TM subscribers, 0927-3980955. Yes, okay. Say present sa mga nakatutok ngunyan sa tuyang Facebook Live. Maray na pagkahapon kay Andri Gaor, Madam Lynn, Janoya Roldadomo, and Glenda Lucila Diaz. Okay, and sa iba pa, presente na naman si Sir Nick Rigachuelo. Maray na pagkahapon, Sir Nick. Thank you so much, Sir Nick.
Sa mga texters, tama sa mga textmate sabi digdi PM po sa indong duwa. Good PM man tabi isa sa imo. Hali kay 268. Kamusta partner ang sa imong ano yan? Ang sa imong aldaw? Okay na okay man partner. Dapat marhay sa na kita permit, diba? Oo, maski nga ni talagang nasa taho pa kita kang krisis. Talagang dapat perming marhay sa nakita and maugma. And Correct. dahil man paglingawan na tagapagkamustahon man lamang partner ang sa tuyang mga padabang senior citizen. Diba? And of course, Dapat stay healthy lang po kita permit. yes, and sa tuya na, uy, badali na daang A4 na sumunod sa Masunod na bulan. vaccination, no? Yes. Maybe katapusan kaning Abril or June, no? Matutusok ka na, partner. Ah? Oh, sabi nga Mayo Mayo or Oh, May. Hunyo sa masunod na bulan. Di ba? Mayo na baga kuya manay, Mayo pa. Ha? Mayo pa. Mayo. Dahil nasabi mo kaya ka sa bago, Abril. Abril ba sinabi ko? Oo. Laling mo na, rilibog na kita kang aldaw. Kuya Mane, naturukan ka na? Naturukan ka na? Wow. Day pa? Ay, daig pa. Day pa? Mapaturo ka? Yes, dapat lang. Yan na, sige. O, di ba? Para at least lamang may panlaban na kita sa COVID-19. Correct. Dahil kita maanuhan, dahil kita makamati ning sobrang halimbawa. Pero dahil nga, sabi nga, dahil gustong sabihin. Na-exempted na kita. Oo. Opo. Okay. So baga ano lang yan, shield. Yes. But anyway, still, minimum health standard protocol. Oo, pagsuolog ng face mask. Pagsuolog ng face shield. Pag-obserbar ng social distancing. Paghugas ng kamot, puro permi. Yes, mag-sanitize kita Sanitize. pirmi, dahil tapo ayang paglingwan. Dahil kita magparakapot sa mga dahil man dapat kaputan. Correct. Okay. Lalo na kung bako mo. Oh, yes. Oo. So, ang kahaputan tango niya na pagkahapon, partner. Bago ka mag-apot, maapot mo na ako sa imo. Yes, sige daw. Mga tugang mag-antabay po kamo ning mga tagigisahon ko ang sa kuya na ka-partner ko niya na pagkahapon. Partner! Pero dahil tayo na pag-urunan. Hindi mas magandang surprise. Partner, Okay. ano sa buhay mo na nag-abot sa punto na kaipuhanan mong mamili sa dawang bagay o sa dawang tao, sa dawang bagay Okay. sa buhay mo na pareho mahalaga? Oh, duro dipisil iyan. Ay, syempre. Pero sa eksperyensya sa laog kang pamilya, mamimili ka partner kung sisay ang papahalagahan mo. It's either ang sa imong pamilya o ang sa imong namumutan. Oo. Diba? O ni man ang apot ko sa imo, ano ang mas papahalagahan mo? Papel o ballpen? Pareho. Diba? Pareho. Yes. Pareho. Play safe. Ano ni showbiz ini? Showbiz ini pero may paghapoton. Pirming pareho. Oh, career or love life? Career. Career. Yes. Pero bitter ka talaga Ice cream or sabaw? Sabaw. Sabaw. Yes. Bako kaya ako mahilig sa mga malipot partner. Taud-taud, mabakal ako. Dahil ka mag-agada. Milk tea or coffee? Coffee. Coffee. Yes. Maluto o panuma? Duman ako sa maluto. Dahil ka panira. Ha? Pag may maluto ka, maski ano pwede mo isira. Dahil ka nga ni panira. Sinabi hindi panira doon. Maski asin pa yan. Maski asin? Pumaluto Grabe ka, panira. man. Pero papalupuson mo ako kainin. Ay. Buya mo, baga maglupos. Oh, Pero, ano pang mo? Okay. sige, mahapot pa kita. Ano, alam mo na, basa ko tayo ng text, chat sa tuya. PM daw, Jenny B. and Sir Kuya A. Pabati naman po sa gumamit. Pabati naman daw sa gumamit ng FB account ko kagabi till now. I-open niya po. Giraray, kung kang Tagalog, i-open niya po ulit. Pinalitan po kasi yung password. Okay. Live at naka-tune in Lacandula Drive, Google Legazpi City. Oo, mga taga-gugon, maray na hapon. Ay, nako, may mga hackers na-hack po sa iyong account. Ano mo na lang, Make sure na ma-recover, i-broadcast mo na sa partner. na-hack sa account mo para din na Yes. sila naman mag-contact, no? O, ano pa daw ang pwede kong ihapot sa imo?
Tubig na malipot or tubig na mainit? Mainit. Mainit. Yes. Guwapong walang pera o pangit na mayaman? Sige. Dipisilon yan choice mo pangit na Mayaman? O gwapong walang pera? Sabi ni Si Angel. Angel, dumanda siya sa Pangit. mayaman. Oo, maski pangit, okay na ito. Okay, kasi Ay, sige. for practicality, Oo. diba? Kasi talagang pangit, pag pangit, tapos hugakon, tapos warang kwarta, di ikaw mabubuhay. Pero nga, pangit na mapera, Mhm. gwapong walang pera. O, Okay. anong pipiliin mo? Sige daw. Sige daw. Duman ako sa pangit. Sa pangit Yes. ka na. Oo. Kasi ang Tap- itsura na i-improve na lang yan. Ay, dahil mo pwedeng baguhon ng itsura, partner. Yes, dayman yan na mabago. Kasi kung namumuutan mo, akoon mo kung ano man ang itsurahan. Diba? Talaga. Totoo na. Playing safe talaga ni Permi. Permi ka talaga showbiz. Sige. Sige. Haputon to naman, partner, sa itong mga paraan tabay. Ngunyan na pagkahapon. Sige, aputan na. Sisay po ang mas dapat tawan ng importansya. Ang mga magurang o an sa imong agom. Iyan ang Sabi magabato ni na apot. Miss Angel Mustasa, pag pangit na walang pera, parehas ka mo gadan, tawarang pagkakan. Tama man. Pag pangit. Tas warang pareho ka mo warang kwarta. Ano, nasa nakita ka yan? Ay, hindi grabe ka Ano ka? Okay. Ako, kahit sino, basta Oo. mahal ko. Correct. Oo. May kasabihan, love will keep us alive. Yes. Tama. Love diba? will keep us alive. Kumbaga magtutuwa nga na sa naka mo kung paano ka mo mabubuhay. Correct. Diba? Magtuwang-tuwang Kasi, ka mo sa imo sa galon, sa imo Oo. sa container. Sa imo sa container. maray na pagkahapon man kay, si Braca Joey naman po ang nagmamati maski makanos, basta love mo, okay yan. Yan talaga, Braca Joe. Tama Thank you. yan, Braca Joe. Oo. Hindi man yan sa itsura. Pero ang kahapotan tango niyan, sisay baya dapat mga tugang ang taon, dapat niya tong tawanan ning mas importansya. Oo, opo. Ning importansya. Ang sa tuya na mga para po ini sa may mga agom, ha? Yes, oo. Angel, para ini sa may mga agom, ano sisay ang mas dapat na pahalagahan ta? Magurang O o ang agom. Ano? So, Minsan- usapang biyanan naman kita. Yes, pati sa agom, minsan kaya partner talagang may mga magbiyanan na dahil nagkakasundo. Iyo, No? kontra ang magurang Yes. sa nagugustuhan o namumuutan kan sa iyang aki. Or sa agom. So agom mo man, abo man sa magurang mo, may dahil na sila Pagkasunduan, pero may man na kontra. Okay. Saroon tayo yan sa satong pagbabalik mga tugang kung sisay biya Commercial. dapat ang tatawan tatawanan niya to. Ning importansya. Ning importansya. An sa toyang magurang o an sa toyang agom. Sa tuyang pagbabalik yan, oras niya to, alas 2:29. An oras hatod sa Indokang, Ginebra, San Miguel. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Bear Brand. 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. Alaxan FR. Ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Isang Alaxan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Microban GT. Para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado.
mula sa Microban GT Disinfectant. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Namibidan sa albay, pinadaba kanbanwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Nido Jr. Para sa kaakian Lazaro hasta 3 taon. Nido Jr. Ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Iguaman mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Tara naman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro. Malangani naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma. Tangan ni dai magutong, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababayan.
Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACE 051 CA number 071 series of 2020. Gumagaan ang inuman pag Uy, musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy, Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ang inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. 3 plus 1? Naman! Bumili ng 3 bote ng Sunmig Light. May libre ka pang isang bote. Don't worry, magaan sa tiyan. Only 100 calories. Promo duration from March 1, 2021 to June 15, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1296, series of 2020. Drink responsibly. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings. Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit doon ay Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings. bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Plemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Depex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Word ka na. Itodo mo, beat mo with Coke Studio. Just drink Coke with a gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger for a chance to win Todo Surprises. Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A, asin Ate Jen. Ano man ang baya dapat partner, sisay man agad talaga dapat niya to napahalagahan na magurang o ang agom. Yes, oo, yan ang masisimbagan tango niya na pagkahapon partner. Pero sabi ni Gerald Aranya, magurang po Ma'am Jenny and Sir Kuya A. At kung wara po ang magurang, day po kita sa mundo. At so agom at lalo na day makatune in sa DZJB. Shout out po kay agom na si Sally Liave Aranya na naglalabangon yan. Wow. Cindy Cara, good PM. Richard Atos, Cheryl Makasinag, maray na pagkahapon, and si Richard Atos and Annalyn Borjal, maray na pagkahapon. Igwa pa digdi partner na komento sa satuyang kahaputan, ngunya na hapon, sabi digdi, Ate Jen, dapat tabi ang magulang muna. Kasi iisa sila sa buhay natin. Ang asawa, marami. O marami kang makukuha o mapamilian. Pero dapat, nasa tama ang dahilan. Okay. Sabi man ni 1782, bilang sarong aki, mas importante sa kuya ang magurang kaysa agom. Taan magurang ang kagtao kibuhay sa kuya. Magpuon sa pagbados, sangkod na ipangaki, hanggang sa magdakula. May mga punto partner, 'di ba? Ini kahaputan ini sa sarong may agom, no? Sa may agom. So bago to simbagon yan, may mga points sila kanya-kanyang reaction, opinion, no? Kung sisay bayaan sa inda na mas papahalagahan, an agom o an sa indang
magurang. Yes, Okay? oo. Pero aramon ta mo na partner, sisay ining magurang ta. Correct. Aramon Diba? ta mo na kung sisay ang magurang sa buhay ta, Mhm. sisay ang agom sa satuyang buhay. Dumano na kita sa magurang. Magurang, ano? Okay. Ang mga magurang daa partner, ini po ha, sa mga may agom ini, ang magurang daa, sindaso nagpadaba sa satuya, Ayun. nag-ataman. Mhm. No, sindaso nagpadakula sa satuya, sabi nga ni kan satuyang texter, Poon sa pagbados. Poon sa pagbados. Opo. Hanggang sa nagdakula kita. ipinangaki. Pinangaki diba? kita, tinawan kita ning magayon na buhay. Oo. Pinag-eskwela, Pinag-aral kita. no? Hanggang sa nag-agum kita. Oh yes. Yaon dyan ang satuya ng mga magurang. Ang satuya na mga magurang partner, sinda ang nagtauning buhay, ang gusto ninda magayon na buhay kan sa indang mga aki. Ang gusto kan satuya ng mga magurang, tama Kuya Manay? Ang gusto kan mga magurang sa indang mga aki na maitao o magkaigwan ng marahay na buhay, an sa indang mga aki, even an sa indang mga makuapo. Iyan Correct. ang kagayunan Kang mga magurang. kang magurang. Yes. Iyan ang kagustuhan kan magurang. Yes. Oh, Magayon na ang- buhay kan sa indang mga aki, asin kan sa indang mga makuapo. Yes. O imagine poon kang pagdakula mo hanggang sa nag-agum ka, hanggang sa nagkaigwan ng mga aposinda, yaon manggiraresinda para maggabay sa indo, sa satuya. So parang yaon sa tigaapod na unconditional love partner. Yes. Na dai mapapantayan kay maski ano pa man. Yes. Pag-abot naman digdi sa unconditional love. Pag sinabing unconditional love, the ining kondisyon, no matter what. Di ba? Yes. Tandaan po niya to, ang tigtatao sa tuya kan sa tuya ng mga magurang, unconditional love. Maski ang aki ninda nakagadan, maski ang aki ninda nagagamit ng pinagbabawal na droga, O maski dai na kamahal-mahal kung baga, 'di ba? maski ang aki ninda nangangabas, snatcher, Yes. daipo niya to mawawara sa mga magurang iyan, napapadabaon kita. Oo. Kaya nga ni, iyan so unconditional love. Okay. Yaon ta madamay sinda partner sa indang aki. Correct. Ano? Maski ang aki mo kulang sa height, kulang sa dungo, kulang ngaya. Dakulong kid defect na tiba Yes. apod. Maski Uncon- payatot. Correct. Diba? Unconditional iyan. Oo. Dahil po mawawara sa sarong magurang na padabaon ninda ang sarong aki no matter what. Opo. Oo. Buda kung may problema kita, sisi ang enotang nadadalaganan. Syempre ang satuyang mga magurang. Kasinda palan so pinakaenot na tao na talagang madamay sa satuya partner. Correct. Diba? Sinda pa ang grabe ang sakripisyo kan mga magurang para sa satuya partner. Oh, isipon ta na sana kung hain kita ngunyan sa satuyang kinamumugtakan. Correct. Kung successful man kita ngunyan, isipon ta na sana kung ano ang sakripisyo kang satuyang mga magurang kang kita pinapaklase pa. Diba? Pinapaklase kita pon sa pagpadudo sa satuya, pagpalit ning diaper, pagkarigos kan sa pa kita, magurang ang satuya na kaibanan. Yes, oo. Kaya ang magurang, ang gugustuhon talaga palan kaan partner, iyo ito sumagkaigwa, asin mahiling ninda ang mga aki ninda na talagang successful, asin magayon ang futuro. Correct. Kaya baga maski mag-agum na partner ang aki, minsan tigpapakiaraman pa ninda kung iyo nga yan ang agumon mo. Kamusta nga yan? Sabi nga ni, naniniguro lang. Yes. Naniniguro lang. Yan ang satuya ng mga magurang. Dakulaon na role ang igwa sa tuya. Ay, ang igwa ang mga magurang. Opo. Kung daipo, ang sato ng mga magurang, wara man po kita Yes. sa kinaban. Tama. Yan Correct. ang mga magurang. Iyan ang magurang. Pero ang hapot taligdi, sisay baya dapat na mas tawan taning halaga o pahalagahan magurang o ang agom. Oo. So, nagdumana kita sa magurang. Di naman kita sa satuyang agum. Wara kitang masasabi sa magurang, ano? Yes, wara. Ano kita talaga hands up kita pag Opo. magurang ang pinag-uurulayan. Yes, no? oo. When it comes to our parents, Mhm. dahil kita na dapat na, minsan, namumurumundo nga na ako, na minsan pag may mga mag-ama, mag-ina, nag-iiwal, aki versus magurang, magurang versus aki. Oo. No? So, dahil kitang, gurbaga,
bali-balik ta rin man natin ang mundo. Magurang ta tayo. Magurang diba? ta magurang ta yan. Yes. No? We cannot choose. Di kita pwedeng magpili kung sisay ang sato na magiging magurang. Pareho ang magurang sa kansa indang aki, daiman iyan pwedeng magpili kung sisay ang magiging aki ninda. Tama. Di ba? Correct. Okay. So talagang yaon na naman sa magurang. Dakulaon na point naman so unconditional love. Na kung ano man ang ginibo kan aki ninda, ano man ang ugali kan aki ninda, ano man ang itsura kan aki ninda, still love man girara yan. Padaba yan kan sa iyang magurang. No? Minsan nga sabi, oy, dito ka man nga padaba nga. Oo. Nasasabi lang ninday. Etchos lang yan. Yes. Diba? Oo. Tama. Etchos lang yan. So, iyan ang magurang. So, Correct. natatapig sa saro-saro tayo niya para Mas mawiin masabutan ta. ta. Diba? Oo. Mawiin ta kung sisay baya dapat ang satuya na dapat na Pahalagahan. Tawan ng importansya. Para sa may mga agom na po ini, ha? Okay. Yan ang magurang. Warang question, hands up kita pag-abot Correct. sa magurang. Yes. Digdi naman kita sa satuya na agom. Sisay naman ini sa tuyang agom. Sisay ining satuya na agom. Ha? Sabi ni Sir Vic Garcia, ang agom, sisay iyan sa buhay mo. Dahil taman nga kaano-ano. Oo, bako taman kadugo. Di ba? Diba? Oo, totoo. Pero, Kuya Manay, Kuya Manny. tama? Ha? Ang agom da partner, iniso, pigtatawan taning oras. pig-ubusan ta lang ki oras. Inubos ta sa oras digdi sa agom ta. Pigtawan ta ki grabing effort. Tigastusan ta. Diba? So kayamanan ta. Kayamanan ta, pigtao ta duman. Sinda, ining sa tong mga agom, ini po ang nag-ubos kan sa tong oras, ini da ang nag-ubos kan sa tuyang kwarta. Oy! Kayamanan. Kayamanan. Dako lang nag-iritaas ang kiray ngo niya na pagkaano nga yan ni si kuya. Garo marauton niya ang description sa agom. Oh, pag abot pa sa na partner na, pagpuong pa sa na duman pa, syempre. Paliwanag ta ha. Hinanap mo, partner, hinanap mo si misis mo. Siya ang nagana. Poon sa paghanap mo ning agom. Oh, yes. Oo. Naggamit ka na ki oras. Oo. Naubos oras mo kakahanap, Oo. searching for the right one. Correct. Sabi. Dipisilong No. pati mag-research, Oo. diba? Di, pag nagkuha dahil pa nakukuha eh. Oo, dipisilong pala. Pando kung nahanap mo, duman kita sa courtship. Ayun, grabe yan sa courtship kasi talagang ma-extend ka talaga ng effort, magastos ka. Mapa-impress ka kasi partner eh. Kaya po mo dyan ki oras, Oo. kwarta, effort. Grabe ang inubos. Ayun. Nagastos na kita. Mhm. Naubos sa oras ta. Naggastos pa kita kikusog. Effort. Correct. Yes. No? Para yan sa, yan naman, searching, courting, courtship. Pagkatapos, sinagot kita. And then, nag-propose kita ng kasal. Dumana kita sa wedding. Naku, igwa mo niyan yung mga kasal na grabe ang gastos. Talagang, totoo talaga. tigsasabi. Magarabong marhay. Totoo talaga, partner. Iyan ang nag-ubos kang kwarta. Nasimot, ati. Sa kasal, pagpakasal. Oo. Ngunyan talaga, pabonggahan ki kasal. Yes. No? Mm-mm. Magastos na magastos kita. Oo. No? Pero may mga kasal ngunyan na bako masyado. Very simple na lang. Simple Lalo naman na ngunya na nasa pandemya kita, di ba? But still, gastos manggararay. Yes, gastos man giraray. Oras man giraray. Opo. Pero kang Pero nag-abot kita sa punto kang kasal partner, igwa kitang promisa. Garo nga marauton nga ang description ni Kuya kasi ate dyan sa ago. Kan kinasal kita. Dumana so nag-abot so punto na we made a vow. Sabi nga ni, sabi mo nga ni, nagtao kita ng promisa. We promise. Nagpromisa kita. Nangako kita. We made a vow. Ano nga na pigsasabi sa kasal partner? Oho. For better, for worse, for richer, or for poorer,
in sickness and in health, till death do us part. Yan. Partner. Mhm. Sa buton ta po Grabe yan na baga, sinabi ano. ta. For better or for worse. Yes. Para sa karahayan, asin sa kasalimuotan. Mhm. For richer and for poorer. Mhm. Yumaman ka man o maging pobre. Magtios ka man. Magtios man kita. For sickness and in health. Yes. Magkahelang man kita or marayan sa tuya na ginhawa. Till death do us part. Oo. Wara ki iba. Hanggang kamatayan. Oo, wara ki iba makakapagseparar sa mag-agong partner. Kundi, So, kagadanan minsan sana. nga nagsasabay pa iyan eh. Yes. Di Diba? ba? Oh. Pero, ano iyan? Ang gustong sabihin ka iyan. Mhm. Iyan na vow na iyan na tinaota sa satuya ng mga agom. That is what you call unconditional love. Yes. Same kang unconditional love na ipigpamati sa satuya kan sa itong mga magurang partner. Ang pagkakaiba lang ka ni partner, the unconditional love coming from our parents Yes. towards us. Mhm. Pero ining unconditional love na tinauta sa satuyang agom, hali sa satuya, Yes. pasiring sa satuya na Agom. agom. So sana nalilinawan ang satuya ng mga paraan tabay mo yan na pagkahapon. Ano? So, iyan ang dapat daan niya tong itao sa satuya na mga agom. Correct. Unconditional love. Kasi duman pa lang, pagtautan ng promesa, duman sa pagkasal sa satuya, duman ito nabibilog na so nagkakaigo kita ning vow Correct. na nagtatao kita ning promesa for the unconditional love that we are going to give Yes. duman sa satuya na mga magiging agom. Oo. Kaya kang naglaog na baga kita sa marriage, yaon na dyan partner. So, nagkaigwa na kita ning sa diring harong, igwa na kita ni mga propriedades, May utang na kita. may utang na, nagkakaigwa na kita ning baby, igwa na kita ning choice kung perang baby ang gusto ta, diba? Pero ang gusto mo? So, kaya kang magiging agom po. Iyan ang agom. Opo. Marunong to niya sa description niya sa inot ngayon ni Kuya eh. Yes. Para ubos nga kang oras, para ubos nga kikwarta. Prinumisahan pa nga ki Prinumisa. unconditional love. Ngunyan, balikan ta suhapot ta sa itong mga paraan tabay. Sisi ang mas dapat pahalagahan, ang magurang o an agom. Diba? Unira sa simbag. Ha? Sana, pareho. Okay. Pareho, tawaning pagpapahalaga. Sana, pareho, padabaon. Mhm. Kapadabaon ta sa satuya na agom. Padabaon man ang Padabaon magurang. tama ng satuya na mga magurang. Yes. Ha? Sana, pareho tatawan ng oras. Oo. Tawan ta ning oras sa satuya na agom. Tawan tang Tawan oras ta si ng oras mama, sa satuya na papa. mga magurang. Yes. No? Tawan ta pareho sana ding suporta. Suportahan ta si agom, suportahan ta Ang satuya mga ng magurang. mga magurang. Yes. Maybe emotional support, Oo. physical, or financial support. Opo. 'Di ba? Mhm. Sana pareho sinda maugma na pareho ta sinda pigsusuportahan. Oo. Buda pareho ta ipigpapamati. So sa tuyang paggamo ta sa inda. Correct. 'Di ba? Pero paano pag nag-abot sa punto na nagkaigonin conflict, Ay, partner? may dyan na partner minarulawas ang issue kasi may mga pagkakataon talaga na dai nagkakasundo ang agom. This Buda ang is magurang. the time na mamimili ka talaga. Correct. So, halimbawa- Ano dapat gibuhon? Halimbawa, Mhm. dahil nagkasundo sa satuya na agom tapos sa satuya na magurang, inot na inot da, kaulayon ta. Kaulayon Sisay ang inot na kaulayon ta. Oho. Kaulayon ta so satuya na agom. No? Na sana maintindihan mo. Pagbigyan ta na ngaya si parents kasi Nag-iedad na. nag-iedad naman diba? sinda. No? Mhm. Pero kung dai abo ni agom, talagang nakulugan si agom, dagi talaga si agom. Yes. Oo. Mag-pray da kita, partner. Oho. Manalangin tayo na sana Maintindihan, maintindihan ni ni Mrs. o ni Mrs. Mr. Paano kung dai talaga? Mhm. Duman naman kita kay magurang. Kaurunan to da si magurang. So, sana dai magabot sa punto na sumagurang nang kakaurunon ta. No? Kasi pag nag-aga da kita sa magurang na ano yan? Sana ngayon maintindihan niya nin dumama. Kasi Na, kay puhan ko na ngayang inuton. suportaran. Inuton niya ang pamilya ko. Nata.
which is pinipili mo sa agom. No? Sabi ni Sir Vic, nata ngaya tabako sumagurang ang dapat nga tong tawanan ning mas importansya. Dapat so agom na yung nga nag-ubos kang kwarta mo sa oras mo. Gabos dati. Gabos adi. Oo. Yes. Diba? Nata ngaya mas pipilion mo dapat sa imong agom. Oo. Kumbaga, yung magirari sa pagpadaba at sa tuyang mga magurang. It Dahil talaga doesn't yan mean- mahali. It diba? doesn't mean na Yes. mas pinahalagahan ta sa to na agom, dahil na pinahalagahan sumagurang ta. Ang kaipuhan talang suportaran ang sa tuyang agom. The good thing about our parents is nakakaintindi sinda. Yes. Masasabutan ninda iyan. Nakakasabot ang satuya ng mga magurang. Iyan an another term kan unconditional love. Yes. Natios na nga ni kita dati, di ba? Nagpasaway na kita. Oo. Pero padaba mang girari kita. Correct. Pinili ta sa agum tangon yan, padaba mang girari kita nida. Dahil Yan ang- sinda mawawara. yan ang Yaon sarap. tayaon ang magurang. ang magurang nakakasabot, no? Nata tamas pipilion tada. Kita na may mga agum na igwana kitang sadiring pamilya, kay puhan ta ining buuhon, no? Nasatong sadiring pamilya. Nakakaintindihan sa tuwid ang mga magurang, padaba taman girare sinda. And number 2, number 3 or number 1, nangako kita kang kinasal kita. Balikan ta sa time na kinasal kita. Yes. Nangako kita duman sa satuyan na agom. For richer or for poorer, for better or for worse, for sickness and in health, till death do us part. Daida na warang makakapagbulag sa pinagsaro kan mahal na Diyos. Ayun. Oo. Di ba? So, sana di magabot sa punto na kaipuhan talaga mamili. No? Kasi bilang sarang may agom, sabi digdi, we have to choose our spouse. Di ba? Yes. Yun, na? So, sana malinaw, no? So, yun ang ingatan ta siguro na magabot sa Mamili punto kita. na maabot kita sa pamimili. Oo. Pero, nata ngaya ta so agom ngaya dapat ngaya so. Di ka ngayang utang na buot ngaya kuya eh. Di ka ngayang utang na buot Ate Jen. We made a vow. Yes. Diba? It doesn't mean na dahil mo napadaba ang magurang mo. Sabi ni Sir Edwin Relucio, good PM Sir and Madam, it's similar with organization chat, more branches to the family. Okay, sabi Correct. niya. Si Madam Malu atento dating klaro maray na hapon ko yun Ate Jen, Emerald Bias Buzz, maray na hapon watching from Hong Kong, si Madam Cristita Macando Golfo. Okay, si Charlotte Guarde Daluay, good afternoon. Sabi ni Okay, Sandy, Mhm. Kuya walang tatalo sa magulang ang asawa na papalitan. Okay. Pero we made a vow. Yes. Mas mahalaga po magulang kaysa agom. Pwede palitan ang aki. Opo. Oo. Tandaan po Pumunta na to, lang ha? kami. Kinasal kita and then we promise sa satuya na agom as we promise sa satuya na mahal na Diyos. Oo, pero mas magayon ko talaga partner na dai mag-abot sa mga pagkakataon na ang biyanan bulan sa imong agumbaga, dai magkasundo. Oo, Mas sana magayon din na mag-abot sa talagang panahon. nagkakasundo sinday. Sana di magabot sa panahon kay eleksyon na kay puantang mamili. Opo, oo. Kaya dapat maging magayon talaga ang pag-ibahan sa laog kang harong. Tangani pag naglaog man kita sa marriage life, magiging marayman ang dalagan. Daing diba? pirilian. Yes. Happy Opo, together. Happy together. Diba? Partner! Okay, yan na po ang presentasyon ng programa ng Usapang Pamilya ngunyang Aldaunin, Biyernes. Sa Lado Technical, Kuya Manny T and Alden Richard sa IT Department. Yan po si Kuya A. Iniman po si Jenny Matthew Balyaran Mabalo sa pagantabay. Happy weekend. Salamat. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat.